lam ndinguLindiwe Dlomo, umfazi wokuqala kaSithembiso. Ndingumntu ongayihleki into engahlekisi. Ndingatsho ndithi ndingumntu ongafuni ukuqhelwa. Igama lam ke mna ke ndinguVuyiswa Nkomo, umfazi wesibini kaSithembiso. Ya, ndile nto eniyibonayo ke nani. Hayi ke le kamamkhulu ongafuni iqhelo, wagqibedelela kangaka. Kodwa ke it is what it is. Okay ke, anyways, my name is Sesethu Ndlovu, unkosikazi wokugqibela, unumber last kaSithembiso. Ndim unumber 3 unkosikazi kaSithembiso wokugqibela, ithunjana, i-last born yakhe. USithembiso uthe xa ke phuma emsebenzini weza endlini yam, well ebesupose uba uya kwaVuyiswa namhlanje, which is unumber 2. So andimazi uba uzothini, kodwa ke ndiyayazi ikhona into akazoyithetha. Mandlovu, kunodaba nje oluncinci ndifuna sithethe ngalo. Andihlalanga. As usazi uba namhlanje kumele ndibe kwaVuyiswa. Mama Ndlovu, umamkhulu uke wandithi fahla ngento yoba kunento engamphathanga kakuhle oke wayithetha wena apha ku-TV. Kodwa ke andiyibukelanga futhi andazi futhi akhange afune ukundichazela, kodwa uthe namhlanje xa ke phuma emsebenzini uzodlula apha kuwe nithethe ngaloo nto. So ke mna ndicela ukuthi ndiyakucela Ndlovukazi, ndiyakucela Mandlovu, uthethe kakuhle naye, ndiyakucela Mandlovu. All I can say is if ethetha kakuhle nam ndizawuthetha kakuhle, but if uthetha kakubi nam ndizawuthetha kakubi. Kaloku Sithembiso nam ndingumntu. Kodwa ndithetha nawe njengoku mna Mandlovu, andithi mna ndithetha nawe, ndiyakucela ngalo mzuzu. Sisicelo esi qha. As ndisitsho qha, ayikho enye into endisezawuphinde ndiyithethe ndiqabile mna qha. Samithi ndihambe ke, uyawuphinda ibonana. Andiyazi ke uba intetha yenu iyawuqala phi iphele phi. Ndizamile ke mna ke okusemandleni wam phaa. Iyaye kakuhle. Okay, nam bendisamangela uba mhlawumbe ngabe ubekwa yintoni apha, because ubusuppose uba ubuyela kwaVuyiswa, but ke it's fine. Intoni leyo endiyithethileyo mna apha ongayithandanga? Kutheni ungaveli uyithethe nje, ngoba ngoku kuleythi and mna ndifuna ulala ngoku. Ndicela ukuthi ukhawuleze uyithethe uphume uhambe qha. Kutheni wena uzothi mna ndiyadelela, wakwandibona ndidelela? Ndithini? Wake wandiva ndisethini khona kuwe? Andiyifuni le nto yenzayo, yeva? Andiyifuni. Mamela ke ntombazana, ndicela ungakulingi umqhelo. Ungathi xa unaziswe zizinto ezonwabileyo uhambe uyothetha ngam kwi-TV, uthetha izinto ozithethayo. Ungakulingi, ngoba ngoku ndingakubuza uba wake wandiva ndisethini apha kuwe. Ndake ndakudelela ngathi. Hayi, ndiyalingwa. No, ndiyalingwa straight. Mamela ke sisi, ndicela ukuthi undihambele ke. Ndicela ukuthi undihambele endlini yam, kuba ndizawuthetha amagama engamelanga uba ndiwathethe. Kanti umyeni wakho uzile wazondicenga dashen izala uba wena ndize ndingakuniki le nto yenza ngayo. Ngoba sizakunika mna, ndizakunika mna. Ungaphili le nto. Ijamayo mantombi, ayingeni. Ufuna ntoni kwisithembu ungazosimela? Izeke loo mhla, jongo Sesethu, jongo uLindiwe. Akho nto ibitheni. Isithembu sikaSithembiso. Zenye into enkulu mfundisi, siyatshisa, sishushu, siyababa. Idrama isizoqhubeka. Hlala nathi ubukele episode elandelayo. Please do like, comment, subscribe, hit that post notification button to get notified.